Nos ta sumamente contento y agradecido awe pasobra un bes mas nos ta haciendo un colaboracion estrecho cu nos colega Minister Heyndorp di Corsou. Den e caso aki specificamente di desaroyo di data y digitalisacion di nos veld di educacion. Pa nos, na inicio caba di locual cu ta e trabou cu nos a bin ta haci, pa locual cu ta educacion, nos a identifica e necesidad grandi di uniforma y centralisa tur locual cu ta datos di onderwijs. Ta asina cu Corsou, durante vierlandenoverleg aña pasa, a haci un presentacion basta extenso ariba inversion cu nan a haci desde aña 2020 na Corsou, pa nan por yega zover unda cu awe nan por conta riba un sistema landelijk cu ta centralisa datos den tur sentido, osea, si tin di haber cu docente, cu leerlingen, pero tambe a la vez hasta zover cu infrastructura. Pa nos, esaki ta un eye-opener y nos ta saca di necesidad aki, paso na Aruba, hopi di nos scol individualmente ta haci inversion riba digitalisacion of ta haci uso di sistemanan, hopi biaha pa cu meta administrativo, pero nos no tin un sistema holistico unda cu gobierno por usa data tambe pa basa e desaroyo di su maneho di educacion. Y nan ta caminda cu nos kier yega, agradecimento inmenso na locual cu ta Minister Heyndorp su ekipo completo, cu a pone nan mes disponibel pa intercambia conocemento y pensamento, cu awe nos a yega asina leu di firma un MOU pa nos por continua cu e trabou en conhunto y siña for di experiencia y conocemento tambe. Dus pa Aruba un etapa nobo, e lo dura nos algun aña sigur pa nos por yega unda nos kier yega, pero awe oficialmente nos ta cuminsa un trayecto di uniforma y centralisa datos den nos sistema educacional na Aruba. Nos aki na Aruba, caminda nos a caba di firma un Memorandum of Understanding cu Minister Gerlien Croes, di, entre otro, Enseñansa. Aña pasa, november, na Bonaire, durante vierlandenoverleg, caminda tabata presente minister di Hulanda, di Aruba, di Sint Maarten y mes di Corsou. Nos a duna un presentacion con leu Corsou ta cu e sistema di digitalisacion di enseñansa. Nos a mustra presente un dashboard, caminda nan por a mira diferente informacion na nivel halto, cu e dashboard aki ta ofrece, pero tambe por drill down den diferente informacion, informacion mas detaya. Anto Aruba a mustra interes pa sigui explora e sistema aki, loke tambe a tuma luga na nivel ambtelijk, y awe nos por culmina e trayecto ey cu firmamento di MOU aki, caminda hunto cu Aruba, y Corsou tambe sigui e trayecto di digitalisacion di enseñansa, pa nos intercambia di conocemento, respetando naturalmente cada un su autonomia, pero bunita ta cu hunto nos ta bay traha riba un sistema cu mester sirbi nos tur dos pa por maneha enseñansa mas miho. Data ta hopi importante pa por un bon maneho, anto nos ta sumamente contento cu Aruba a mustra interes, Minister Croes a mustra interes den e trayecto aki y cu nos por firma MOU.